Pathumnak, praise and worship hi hla kan sakmi hi kan Khrihfabu pawl nih cawng in tiah i biakinn ah ai pum lomi um ee ti atu kan praise and worship tawchuahnak ah Pathian biak Pathian kan thangṭhatnak hla pawl hi a cawng an bia i kei cu kan hla ka thiam lo, Pathian kan thangṭhat ning hi ka duh lo, an i hlawk tuk, kan i lam tuk ti bantuk phun in maw ka duhmi hla sa lo ti bu khin maw biakinn an ra lo i cu zeicah dah si tiah ti a cung in a halmi khan an khat cang i Zeiruangah dah hika Pathian thangṭhatnak hla pawl hi kan i buaipi i kan caan cawmtu si loin dawnkhantu ah cang tiah cun pakhatnak cu nawl na ngei lo ca si, na khaan hmuh na ngei lo ca si. Member vialte hi na khaan hmuh kan ngei awk a si. Sining taktak ahcun pulpit cungah kan dirtermi hna hruaitu nih an kan tuahpimi paoh kha Bible he ai kalh lomi a si paohpaoh si ahcun na ti khawh tawk te khan tuah law nawlngeihnak nun kha ngei law na va thiam theng lo zongah na ka khi na va aa ve lai i huhuk le sisi zong khin na va sak lai i a tlamtling lo. Sinain nangmah duhmi the na tuah lo tikah na ai puang i bia kan phak na duh lomi hi na khan hmuh nawlngeihnak na ngeih lo caah mipuang minung buang na si caah ai tuzing cu ka duhmi hlan sa lo te na bu nai bo i na sak tu lo na ummi hi nawlngeihnak thlarau a ngei lomi hna lungput deuh cu a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Palinak, Lai hla Lai hla thengmang hi maw sak awk a si? Kawl kan si lo. Kawl hla sak ruangah a buaimi kan tam ngai. Mah hi dah zei bantuk Pathian mi dah an si tiah kan ti khawh hna lai. Kannih cu Laimi kan si caah Kawl hla sang lo tiah an ti. Lai hla thengtheng tiah an timi dah zei dah si tiah an ti. Khakha cu mino le upa nan i theihthiam ning hla a si. A principle lawng in ka chim khawh i tahchunhnak ah mino nih Kawl hla nan duh. Sinain u le pa vialte nih khan Kawl hla an sa kho ti lo. Hi nannih nih khan Kawl hla nan sakmi kha nan i nuam tuk, atu nai bantuk kha lolololo ti bantuk kha nan sak na lolololo ti hmanh kha aw ṭha lo mi cu kan lei hmanh nih khan lolololo ti khan a phan ko ti lo ti ka maw. Nannih nih khan nan i nuam tuk, lolololo ti khan nan ti na khi ka le hawng vialte khi an rak chim manh ti lo, chim manh tu lo kha si lo. Hi a bit kha a rang tuk, na fang a rang tuk phun zong a si tikah kha bantuk ah khan cun hla nih khan balance khan nan tuah thiam a hau. Nanmah nih sak nan i nuamh ning maw, nan kan sakpi lai maw, mipi nin cawmtu hna dah nan sak lai ti kha a principle cu balance na tuah hau. Nang cu na thiam na si fom i duhsah tein na kan cawnpiak ding kha cu hla nih kan cawnpiak ding kha cu ta cawn caan ah kan cawnpi ding cu a ṭha ngai. Nanmah tuimi maw, nanmah tuimi sak dingah maw pulpit cungah hin nan dir? Silo sile khi mipi vialte hlasakpi dingah dah nan dir te kha a principle pakhat ta hruaitu nih na hal hna ding i cu hla ka sak maw ke ka aw le chei a tlua kan music ai kai a ti ma kan sak lai maw, nangmah tuan ruang maw pulpit cungah hla nan sak ter mi si. Solo bal te sel cun na aw le chei mi te na sak ko lai. Sinain song leader na si tikah zei a sullam khi a hriang tiang an sak khawhmi, an tui tiang mi an i tel khawhmi hla kha duhsah tein sakpi na kan timh lai, duhsah tein na kan sak na kan sakpi lai. Hla dang i kan pial khawhnak hnga ding kha duhsah tein na kan cawnpiak hnu i hla dang na kan kalpi tiah hin a ṭha ti kha thazaang le pek kan duhmi kha si. Cun nannih khi ka lei upa ve hna zong cu cu cancan cu hla kan rak sa cang, kan himnak lung Jesuh ti zong cu sau tuk kan sa ve cang i hi kan mino pawl nih an tui ve mi hla a caan caan an tenh ve zong ahcun nang na thinhun awk um ve maw ti kha thazaang pek kan duhmi si. Ziah na vun thiam deuh lo zongah cawng ve lengmang law hi na fale rual zuding khomi, sualnak a tuah khomi mino tete nih an tuimi na tel awknak hna seh cun vun sa ta ve ko hna seh ti zong cu upa pawl nih khan nan ruah ve awk si lo maw? Atu tiang nan himnak nung Jesuh cu na chuah kan na sa lengmang i atu tiang na sak i bua khan na sak peng rih i khan na na sa ve chun ko so ti zong cu mipi nih hin balance kha tuah ve thiam i chuh lo in i hoih u selaw mino mino nih kha kan pale duhmi sau si tu si, upa tu nih khan mino pawl kha ei kha kan i hna cu zungzal mah kan herh ti na le thawh kan sau ha tu Upa nih khan in ti ve hna usih. Nan nih khan ah nulepa hna nan duhmi hla tiah a hoih tu khan a hoih u selaw a chuh i chuh lo in cu ahcun Khrihfabu cu a dam tawn ti kha vun chim kan duhmi si.